Evdokiya hem İlya Kösä kendi yaradıcılıında halk motivlerini hem zamandaş estradasını birleştirän türkücülük dueti anılêrlar. Halklararası «Восточный базар» muzıka festivalindä onnar bu yıl Gagauziyayı temsil ettilär. Sţenaya Evdokiya hem İlya «Birlik» türküsünnän gagauz dilindä çıktılar. Yaratma geçän yıl eni türkü yarışmasında en ii tekst için bildirildiydi. Biz Kazanda bu festivaldä çaldık türkümüzü «Birlik». Düşündük, neylän var nicä meraklandıralım o insannarı orada. Da çeketmedä çaldım bir parçacık «Naylon», neyi hepsi pek sıcak kabletti, pek sevindi. Hem dä bizim türkümüzdä öz fikirimiz, ani bütün dünnedä olsun birlik hem dä annaşmak. Bu türkü hazırlandıydı bir yıl geeri, eni türkü yarışmasına deyni, neredä bizim tekst, angısını İlya hazırladı o türküyä deyni, aldıydı birinci er. Bu sırada sandık, ani bu tematika bu festivalä deyni çok olacek uygun, onuştan ayırdık «Birlik» türküsünü. Evdokiya hem İlya Kösä belli ederlär, ani gagauz kulturasını kendi yaradıcılıından savaşêrlar ilerletmää. Bu kolaylık verildi halklararası sţenasından da bunu yapmaa. Büük orada festivaldä biz kolaylıımız oldu ilk sıra pay almaa. Hem dä o bizä verdi ölä bir büük kuvet ötää dooru yaratmaa, hem dä ötää dooru kendi kulturamızı annatmaa. Çünkü gördük, ani var neyä bunu yapmaa. Çok önemli diil sade çıkarmaa o türküleri, ama biri-birinin halklar arası da, kär avtonomiyanın yaşayannarın arası da paylaşmaa bu gözäl yaratmalarlan. «Восточный базар» festivalindä türlü devletlerin hem regionnarın artistlerini başka-başka uurlardan birleştirdi. Sţenadan hem auditoriyadan kaarä Evdokiya hem İlya eni muzıka denemeklerini akıllarında tuttular. Bizi tanıyêrlar orada gagauzları, hem dä bizim gagauz türkülerimizi dä orada bilerlär. Biz onnarlan çaldık «Ay, Komrat, Komrat». «Восточный базар» festivali 2022-nci yılda türk estrada oluşu gibi başladıydı. Yıllarlan festival halklararası uurunadan büüdü. Programada konţertlär, oyunnar, muzıka nomerleri, konferenţiyalar, halk hem estrada muzıkası. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.